Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr biflaf gar, Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr biflaf gar, Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Yawsanr Miqyaer, Meqsirya, Yeqsur Kali daefle mae laer Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq mae. Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae Maqli yaq caevler-euq mae. Yeqsur Kali daefle-euq garkawv-aq, heulof-aer mae. Aqyawf-euq aqma Maqli-aq, Yorsaev-anr danqdzaq-ir ma laer aercaev taq-euq mae. Aqyawfnyaf maqsheuq danqdzaq minav-aer nae, Maqli Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae yaq bi caevler-euq mae. Garkawv teu teulof-aer pyeuflar-euq, Yorsaev maqsiq duq-eu mirnae, nuima cawv-eu lafkhoer jawrluf ngae, mqtav ghaqkhaer Yorsaev ghovshaw nyani yawmuiq paq-aer ja shaw naeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 19 hawr-eu 21-anr keuvni hawsher. Yorsaev-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq mae. Aqyawf Maqli-euq myavpyawq maqbi cawv-ir mawf-eu mirnae, aqcawq-anr maqbi siqni ghawq ma laer noeqtaq-eu mae. Yorsaev khoerlof-aer sharnoeq luf ngae, aqyawf yufma ma-eu lafkhoer mqtav ghaqkhaer dovle-awr aer-eu, Daqbir-euq zaq Yorsaev-or, nawqnae aercaev taq-euq Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu taqnoeq shaq. Aqyawf piluf-eu zaq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae bi caevler-euq mae. Aqyawf aqli tiq ghaq ciq taef-a. Nawr aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr iqbax lafkhoer nae kakhof dovnaeq taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq maqpyeuf lar minav-aer nae, maeqhu pawnae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae ngaeqdan taq-euq jav-eu mae. Heudeuq dawqtawvluf pyeuflar-eu-aq, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr ghoe-awr aertaq-euq dawq heudawq byanlar-euq mae. Aqyawfmaf heulof-aer aertaq-euq mae. Hawde, miqdaf dafshawr tiq ghaq yaq caevler-awr, aqli tiq ghaq ciq taef-a. Aqcawq aqyawf-anr Ermaqnoeqlar laer kur taef-a. Ermaqnoeqlar laer aer-eu-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle mae laer aermawf mae. Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae garkawv heudeuq pyeuflar-euq mae. Mqtav ghaqkhaer heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Yawsanr Miqyaer nawq-euq khoertav yafkale-awr, gordui dui-eu ghaq-euq baoq nawq-anr joesmr le taef-a. Khoermirnae, daefle-euq yawshawr ghaq-anr Miqyaer-euq zaqyo laer kur taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq pyeuf-eu uqtaf, Jarlif bof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur daefle-eu gar tafler-awr nae, Yawsanr Miqyaer nae gar mr-euq duqyawr ni, Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer boftaq-euq mae. Maqli mqtav ghaqkhaer nae aqyawf-anr aernaeq laf-eu jeq yagaq ngae, yanler-awr narhaq-eu, Teulof-aer aq jov-aer pyeuflar nya la laer aer gar, mqtav ghaqkhaer Maqli-anr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawq-euq khoertav yafkale ngae pyeuflar taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqmir bae ngae nae Kali shiqshaq pi-awr daefle-eu hawr-eu, aqkar arsaq saq-eu garkeuvni Miqyaer-euq garma-aq, aqdui-euq garma-anr nae beugar-eu mae. Yawsanr Miqyaer Yeqsur Kali aqsurghaq laer ngaeqduq-eu mae. Uqduq tanqnymr nymrma nymr-anr aqcawq yaqnanq deuq ghawqmyani ciq-awr lar-eu mae. Aerkhawf, aqjox-aer siqlar-eu nga laer aernar, Yawsanr Miqyaer Yeqsur-anr tsaqtsov-awr, heughaq yaqnanq Yeqsur mae laer smrmuiq-awr yawduq lavbaw naeq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 25, 35 lafkhoer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer smrmuiq naeq-aer jawr-eu mirnae, heughaq yaqnanq Yeqsur mae laer toeqmaeq naeq-eu mae. Teumirnae, heughaq yaqnanq Yeqsur nga laer smrmuiq siqnya-eu mae. Teungae yamq-anr yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-eu Yeqlursaqlaeq-anr smrmuiq laer kur-eu tsawrmawq yawmawq le-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, dawrcoeni daef-awr Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tiq ghaq mae. Aqmyanluf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nuima bi sarlar-eu ghaq oekeuv-eu gar noeqtmq luf-eu mae. Khoeruqtaf, aqyawf-euq lafkhoer Yawsanr Miqyaer jawrluf-eu mae. Aqyawf maqshir minav-aer nae, nawr Sanqpaq Miqyaer-euq Kali-anr yamawr taef-a laer, Yawsanr Miqyaer aqyawf-anr panmaeq naeqtaq-euq mae. Yawsanr Miqyaer nae aqyawf-anr binoeq dovlar-euq mirnae, aqyawf uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer uvler-euq mae. Khoerngae nyiq pav-aer yaerdawq khofdawq-euq yanrsanrkhof jav-eu lof-aer janrnaeq-eu laer, Yeqsur-euq aqma aqda yaqnan Yeqsur ciq-awr uvlar luf-eu gar smrmoq mawr-awr, yaqnan Yeqsur-anr smrmoq ciq-awr Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nymq-mr nawq-euq kuirlaf zaqkhav nuisar of-eu lafkhoer zir jir nyani, nawq-euq dawq-anr aertaq-euq lof-aer pyaeqnaeq laf-eu mir-a. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq myavnuiv nae ngar maqshir minav-aer nae nawq-euq kakhof-eu jeq-anr yamawr ghaq-eu ma. Nawr zir maqjir minav-aer nae kakhof ghaq-anr yamawr taef-a laer, nawr ngaq-anr bisiq laf-eu lof-aer, nymq-mr ngar yamawr ghaq-eu ma. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu maeqshi kakhof-eu heujeq nawr lavsav taq-euq mae. Kakhof-eu jeq heu-aq, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr byanaeq-eu yawshaef pyeuf-awr, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca Irsaqleqlav tsawrhaq-euq yawshaef khanqsaer mae laer, smrmuiq Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr ciqhuiq ciqmanr-eu mae. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 36, 38 lafkhoer aer-eu, teungae yamq-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Aqnaq laer kur-eu yaqmiq aqbur khawf tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, Aqsaq-euq arjeuq arca paq noeqlar-euq aqbur mae. Aqyawf khawf mawqdui dui le-euq tiq ghaq mae. Aqyawf miqdaq daqsawr pyeuf ngae danqdzaq ir-awr, aqyawf-euq khaqdzerzaq naeq-aer siqkhof taef-aer yajawr taf-awr, miqcoeq miqma ma ir-euq mae. Teungae aqyawf 84 khof byanlar-euq mae. Aqyawf uqduq tanqnymr nymrma-anr taef-aer jawr-awr, uqcif nanrghanr maqaer, jardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr uqduq tanqluf-eu mae. Teungae nyiq pav-aer aqyawf lar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr kakhof naeqlaf gar noeqtmq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr, aqyawf zaqnanq Yeqsur-euq garkawv jamaeq naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer khawr-eu Yeqsur yawzaq-aer ghae ngae-euq, Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 40 lafkhoer-eu, zaq khoerghaq huiqlar-awr, saflar khawf ghaqkhav lar-eu uqtaf, zaqsiq tsawrganr tiqbyan ni anrlar-awr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr khawf, aqyawf-euq khoertav javluf-eu mae. Tiqpov-aq, aqyawf arkhof 12 khof byanlar ngae, aqyawf-euq aqma aqda naeq-aer Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawq-iq janr gar ir-eu mae. Bawq-iq janr ghaq-awr ghof-ir ngae, Maqli khawr-eu Yorsaev Yeqsur-anr maqpov mawrnya-aer, cawqdeuq naeq-aer ghof-ir luf taef-a laer noeq-awr, tiqnan garma ghofkaq ir-awr, naqduq-anr povhaw ngae, maqpov mawrnya-aer, ghofdmr dzaelar-awr, par povlar-awr, aqyawf-anr povler-euq mae. Smq nan dzeur ir-awr, aqyawf uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer jawrgar yamawr-euq mae. Saqlaq deuq-euq ghanrcae nuir-awr, aqyawfmaf ngaeqgar narhaq-awr, aqyawfmaf-anr kharngeur-eu jeq narhaq tserluf-eu mae. Aqyawfmaf aqyawf ngaeqgar kharya gaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf ghovshaw nya-awr, ngaeqkhof aerkhof naeq nya gar yagaq ngae, zanqler duidui-eu mae. Teungae yaqguq Yeqsur-aq, 12 khof byan-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur bartirsaq hageuf-eu khawr-eu Yawsanr Miqyaer garkawv, Yeqsur bartirsaq hageuf ngae, Aqda, Zaqyo, Yawsanr Miqyaer jawr-eu mawrlar-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq dawqtawvluf bartirsaq hageuf ngae, Yeqsur khawf hageuf-awr guiqlanq shar ngae, mqpan lar-euq mae. Khoerngae, Yawsanr Miqyaer khaqkhoeq lof-aer pyeuf-awr nae, aqyawf-euq khoertav yaqkale-awr, mq-anr nae tersar ngaeqdov lef-eu, Nawr-aq, ngar yawr gaq-eu ngaq-euq zaqyo ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir duidui ma laer tersar ngaeqdov lef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur bartirsaq hageuf ghaq-awr, Yawsanr Miqyaer nae bawrtsanq-anr sheuqghae-awr, 40 nan maqdzaq maqdawr-aer jawr ngae, Yeqsur khawf maeqlar-euq mae. Teungae, naef Saqdaq aqyawf jawrgar lar-awr, Yeqsur-anr murjur jurlar-euq mae. Yeqsur murjur jur gar yadaq-euq khoer-aq, Aqdaq Erbav nae yadaq-eu lof-aer dur-eu mae. Aerkhawf, Aqdaq Erbav murjur jur gar maqghaqler nya-aq, Aqdaq nyiq ghaq tiq ghaq pyeuf-eu Yeqsur-aq, naef Saqdaq murjur jur gar ghaqler-euq mae. Yeqsur-anr yawqjeq navluf murjur jur haw-awr, aqyawf jawrgar nae bi taedov ghae-awr, aryamq tsaqlar ngae keuvni jawrluf mae. Aryamq tsaqlar ngae keuvni laer aer-eu-aq, murjur jur-eu yaeflar ngae laer aermawf-eu mae. Yeqsur-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq tiqbyan ni anr-eu lafkhoer, Gaqliqlaer mirkhanq-anr ghof-ir-euq mae. Aqyawf-euq garkawv khoer, khoerkaq khoerlanr-anr gaqdoe-ir-euq mae. Aqyawf uqduq tanqnymr-anr maeqnaeq tsovnaeq ngae, tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-eu mae. Yeqsur, Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae naef Saqdaq-anr ghaqler nya-euq mae. Kalizaq khawf, Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae naef Saqdaq-anr ghaqler nya mae. Teumirnae, Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni daef-awq. Yawsanr Miqyaer khawr-eu Yeqsur Kali gar mr-eu, Sanqpaq Yeqsur cirlaef-awr tsaqtsov-eu jeq, Yawsanr Miqyaer ya-awr Miqyaer-euq gar mr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav jawrluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Irsaqyaq-anr guiqlanq dawq bimaeq-eu gharduq aqyawf ngaq-anr cirsaev dav naeqlaf-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Nuima nar-eu deuq-anr lavsav taqnaeq-awr, bi paftawf taq-eu deuq-anr pyaeqnaeq-eu uqtaf, myavbaef deuq-anr bimawr nyalar-awr, khaeq-eu khav-eu gar yadaq luf-eu deuq-anr khaeqnaeq-eu hawr-eu, Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu arkhof arlav-euq garkawv dawqjawr mrni aqyawf ngaq-anr khaerghae lef-eu mae laer aer-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Yeqsur bartirsaq khaqgeuf ngae nae jawr-euq, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler ngae keuvni jawr-awr cawba naeq-eu mae. Miqyaer Naqyaqlaer tsawrhaq Yeqsur-anr Yawsanr Miqyaer khawr-eu baoq nae cirlaef-awr tsaqtsov-awr, aqyawf doe doe-aer can ngae, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, yawmuiq jeq mr-awr naef Saqdaq khaeq-eu khav-eu gar yadaq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr bi taqler-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer yawmuiq jeq mr-awr, naef Saqdaq nae bikhaeq bikhav-euq tsawrhaq deuq-anr lavsav taqnaeq-eu mae. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nya siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjax zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv Baoq huiq-eu Miqyaer nawq jaceuq ma. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv Baoq huiq-eu Miqyaer nawq jaceuq ma. Zif-eu lorkuv Baoq huiq-eu Miqyaer nawq jaceuq ma. Ghovshaw gar-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr tiqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawr mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq taef pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawf mya. Aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawr mir khoertav ya kale ngae, ngaq saqlaq ghawrmawr laer mrdan ma. Khoerngae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu aqmyan nawq, ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu aqmyan nawq, mirtsaq heu khoertav ya kale-eu nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyan nawq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawq ya ka